¿Qué pasa, amigos? Hoy les voy a enseñar a cómo usar su calentador de manos marca Zippo. Así que, comencemos. Primero hay que llenar el botecito. Aquí son 6 horas, aquí son 12 horas. Dos, hay que llenarlo por los 3 agujeritos. De esta manera. Si se le escapó un poquito fluido, agarramos papel y le secamos. Hay que ponerle ese aparatito que es la mecha. Lo dejamos reposar 2 minutos parado. Y en lo que pasa el tiempo, quiero recomendarles 2 canales. Uno, fútbol y mi vida diaria. Y el otro, Siddhartha Vlogs. Son canales que se especifican en el fútbol y pronto estaremos haciendo colaboración con ellos. Sus videos son muy buenos, así que los invito a que se suscriban. Prendemos. Aquí no se ve, pero ya cuando está se pone el rojo vivo. Bueno, se puede ver poquito. Siguiente, le ponemos la tapadera porque ya está listo. Y como el calor es muy fuerte, lo ponemos en su bolsita. Y está muy caliente, lo ponen con otro trapito. Gracias por ver el video, suscríbanse, acá abajo les dejo mis redes sociales. Adiós.